Vana va hani Triple T. Vana va sesi. Team Tom ma yi vona musi. A la ku mi byela ku timovha ta Triple T se ti kona ti tshamisekile. Tana mi ta buka timovha vana dadewethu mi ya lomu mi lavaka ku ya kona. Ya, lockdown ya ka hela. Long distance and short distance. Swi nga khataleki ku ya a Giyani, i ya Durban, i ya kwini, timovha ta Triple T ti kona letitsongo hi leti ma ti vona futhi ta tirhelana. Ni tikulukumba ne. Ya. Ni So tin'wana. ma ta ka hina mi ta mi lava ti-VW Kombis ti kona, mi lava ti-H1 ti kona, mi lava ti-Corolla ti-Almera or ti-bakkie ti kona vana dadewethu vana Squeezer vanana. Tana hi mi nyika tona mi ti fambela mi ya kwalomu mi ya kona. Hi kombela Swi tshamisekile. Hi kombela mi kulisa khampani ya Triple T please. Ya. Triple T yi yimela swo tala ngopfu. Triple T Trading Solutions. Yeah, Triple T Transport Services. Swi tele kwala Triple ndzeni. T Marketing and Promotion. So Yes. tanani mi ta hi pfuna vana dadewethu mi hi support. Mara hi kurile hi vula ku la ku kula kula hi fana fana La ku van'wana ma hela, vona ni. yeah. So tanani mi ta kurisa timovha ta hina leti kona. Ma ti vona? Ta ti vona na ti-driver Hlayisekile. ti-driver ka ti ambala swikipa swo swa Triple T na to ka driver movha. Yes, and a ti na scratch timovha ta kona ti tshamisekile vana va Squeezer vana va hani. Yes.